Bismillahirrahmanirrahim. Bifadlillah hadrati sayyidina wa habibina syafiina Rasulullah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam wa ala wa summa ila muallimina syaikhina ma'in wa sallallahu alaihi wasallam Syekh Muhammad bin Abdul Ghani sallallahu alaihi wasallam wa ila rasulih Syekh Sayyidina Abdul Ghani wa ila tanbir min syidikah summa ila syahran summa ila tanbir min syidikah summa ila arwahi muallimin ajma'in summa ila arwahi walidina ajdadina jaddatina wa abadina wa jiranina jami'il muslimin subhanahu wa ta'ala bil hadratin nabi al-fatiha billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ar-rahmanir-rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. As-salisu al-ma'un najsu awil mutanajjisu wa huwa alladhi najusa liwuqu'ihin najasati. Liwuqu'ihin najasati fihi. As-salis, yang ketiga adalah al-ma'un najisu, banyu najis atau mutanajis, yaitu huwallazi najusa liwuqu'in najasati fihi, yaitu banyu nang menjadi najis karena jatuhnya benda najis ke dalam banyu itu. Jadi yang ketiga ini adalah banyu najis atau banyu yang terkena najis dan dihukumi najis, yaitu mutanajis. Liwuqu wa walladzi najusa liwuqu'ihi, dia itu menjadi najis, air yang menjadi najis liwuqu'ihi karena jatuhnya an-najasati, najis tadi, fihi, ke dalam air tersebut. Banyu najis atau banyu nang banyu najis atau banyu nang tercampur dengan najis, hukumnya najis. Nanti ada penjelasannya. Mutanajis artinya banyu nang tercampur dengan najis dan dihukumi najis gitu. Ya, ada juga karena penjelasannya banyu nang tercampur najis tapi gak ada dihukumi najis. Yang pertama, halatu wuqu'in najasati fil ma'. Nah, berikutnya pembahasan tentang keadaan jatuhnya najis, halatu wuqu'in najasati fil ma', ke dalam air, ke dalam banyu. Di keadaan gugurnya atau jatuhnya najis ke dalam air, ke dalam banyu. Yang pertama, idza kana al-ma'u qalilan duna qallatain yatanajjasu mutlaqan bi mujarradi wuqu'in najasati fihi wa illam yataghayyar. Nah, ini kisahnya idza kana al-ma'u qalilan, jika ada banyu itu sedikit, duna qullatain, maksud dari sedikit itu artinya kurang dari 2 qullah. 2 qullah itu berapa? 2 qullah itu 216 liter. 216 liter. Nah, itu nang pendapat nang paling kuat. Nah, jadi 2 qullah itu 216 liter. Bila kurang dari 2 qullah, maka dihukumi banyunya itu sedikit. Idza kana al-ma'u qalilan. Nah, apabila banyunya itu sedikit,
Artinya kurang dari 2 qullah, kurang dari 217 liter. Yatanajjasu mutlaqan bimujarradi wuqu'in najasati fihi wa illam yataghayyar. Maka apabila benda najis gugur ke dalam banyu nang kurang dari 2 qullah ini, maka menjadi mutlak benda banyu tadi menjadi banyu najis atau mutanajis tadilah. Wa illam yataghayyar, meskipun banyu tadi kada berubah sifatnya, kada berubah warnanya, kada berubah baunya, kada berubah rasanya, tetap sama, cuman karena benda najis jatuh ke dalam banyu nang ini tadi nang kurang dari 2 qullah, maka banyu ini dihukumi mutanajis. Mutanajis itu artinya banyu nang kada kawa dipakai gesan beribadah dan dihukumi najis. Banyu nang dihukumi najis, mutanajis ngarannya banyu nang dihukumi najis. Najis gugur ke dalam banyu nang kurang dari 2 qullah. 2 qullah ini 216 liter. Kurang dari 2 qullah itu nang apa? Misalkan banyu di dalam imbir itu kurang dari 216 minta kaguguran tahi cacak, maka banyu di dalam imbir tadi najis hukumnya. Najis. Banyu di dalam imbir kaguguran tahi cacak, maka hukum banyunya adalah banyu najis atau mutanajis. Karena najis itu jadi dihukumi najis nih tuh. Karena kurang dari 2 qullah, meskipun wa illam yataghayyar, meskipun banyunya kada berubah sifatnya, warnanya, rasanya, itu kada berubah. Guguran teh cacak misalkan, apalagi kalau guguran teh sapi. Akhirnya najis, ngaran najis itu kan kotoran, apalagi nang kotor nang keluar dari muntong, jadi nang najis, muntah najis, muak najis. Jadi mun kita muak, kita muak itu baku kumur wajib dah. Nah, kada baku kumur benajis muntong kita. Benajis muntong kita karena muntah itu masuk najis. Baku kumurnya lawan banyu mutlak. Jangan nang satruk. Kada makan satruk kada merubah hukum. Kada merubah hukum kalau pakai satruk. Sirup. Dia yang apa ngarannya? Yang perlu kita perhatikan, misalkan di rumah ada berisi bak, nilainya kurang dari 216 liter, keguguran apa ngarannya najis, maka bak tadi dihukumi najis. Kada sah dipakai gesan baudu, kada sah dipakai gesan apa namanya mandi wajib. Bahkan bila kita tapas atau mandi pakai banyu najis tadi, maka seakan jadinya najis kita. Bila mandi pakai itu bukan najis namanya. Halatu wuqu'in najasati fil ma'. Awalan idza kana al-ma'u qalilan duna qullatain yatanajjasu mutlaqan bimujarradi wuqu'in najasati bihi wa illam yataghayyar. Ini yang keadaan yang pertama. Yang keadaan yang kedua, idza kana al-ma'u qasiran qullatayn fa akthar fala yatanajjasu illa idza taghayyara launuhu aw ta'muhu aw rihuhu walau taghayyuran yasiran. Yang keadaan yang kedua bilang apabila airnya banyak. Di rumah pangerannya di rumah kita berisi bak lebih
dan banyu di bak kita itu dihukumi secara fikih dihukumi banyu banyak. Nah, banyu banyak ini artinya banyu nang lebih dari 2 kullah. 2 kullah ini berapa? 216 liter pas 2 kullah, apalagi ke atasnya. Nah, itu sudah 2 kullah. Jadi bila 216 liter itu sudah 2 kullah. Ke atas lebih lagi. Nah, itu lebih daripada 2 kullah. 2 kullah itu artinya yaitu dihukumi banyu banyak tadi. Bila kurang dari 216 maka banyunya dihukumi sedikit tadi. Nah, tapi bila 216 pas atau lebihan maka dihukumi 2 kullah. 2 kullah ini dihukumi artinya maksudnya banyunya banyak. Apabila airnya banyak, idza kana al-ma'u katsiran kullatin. Nah, apabila airnya banyak yaitu 2 kullah fa'aktsar atau lebih fala yatanajjasu maka tidak dihukumi najis illa idza taghayyara launuhu aw ta'muhu. Tidak dihukumi najis kecuali apabila taghayyara launuhu berubah warna banyunya, aw ta'muhu atau berubah rasanya, aw rihuhu atau berubah baunya, walau taghayyuran yasiran walau dengan perubahan yang sedikit. Di amunnya banyu 2 kullah keguguran najis, bila keguguran najis banyu 2 kullah maka hukumnya tidak menjadi najis banyu tersebut kecuali ada berubah. Nah, apa yang berubah? Warnanya, rasanya, baunya ada berubah. Di antara 3 nih. Salah satunya misalkan ada yang berubah walau taghayyuran yasiran, walau berubahnya itu sedikit. Maka bila ada perubahan banyu nang 2 kullah ini, maka hukum banyu tadi adalah mutanajis. Mutanajis artinya apa? Banyunya banajis. Mutanajis. Jadi bedanya apa? Bedanya apabila yang pertama tadi banyu sedikit keguguran najis, maka mutlak langsung banyu yang sedikit ini menjadi najis meskipun kada berubah warna, rasa dan baunya. Kada berubah sifat airnya yang 3 itu kada berubah, tapi karena banyunya ini banyu yang sedikit kurang dari 2 kullah, kurang dari 216 liter, maka banyunya dihukumi dengan banyu najis atau mutanajis. Tapi kalau yang kedua, apabila banyu banyak, lebih dari 2 kullah, maka banyu 2 kullah keguguran najis, maka tidak langsung dihukumi najis, tidak langsung dihukumi najis kecuali berubah warnanya, rasanya dan baunya. Meskipun berubahnya itu sedikit. 217 lah, 217 liter. Nah, bujur tuh 217 liter berdasarkan kitab ini. 217 liter itu 2 kullah. 217 liter kurang lebihnya. Wal qullatani lughatan. Dan yang disebut dengan 2 kullah lughatan al-jarratani al-azimatani. 2 kullah secara bahasa berarti 2 gentong besar. Wa syar'an, adapun secara syariat, ma waznuhu, ini secara syariat 500 liter Baghdad, wabil maqayisil hadithah. Adapun dengan timbangan yang modern itu setara dengan 217 liter. 217 liter lah
217 liter ukuran banyu nih, volume banyu tuh. Itu 2 ulah. Masalah 2 ulah. Nah, jadi penting banget kita tuh paham nang maksud 2 ulah ini nang apa? Karena supaya kita tuh bujur, tata cara kita beribadah tuh bujur dan ibadah kita tuh sah lah. Karena ini masalah tentang apa namanya banyu nang kawa dipakai gesan beribadah nih. Nah, banyu nang kawa dipakai gesan beribadah. Nah, kita kada paham. Nah, ini bisa terpakai nang mutanajis ya. Banyu nang mutanajis nang kada berubah warnanya nih, kada berubah rasanya. Ya. Masailu fil ma'il mutanajjis. Permasalahan-permasalahan yang ada tentang al-ma'ul mutanajjis fil ma'il mutanajjisi. Nah, permasalahan-permasalahan mengenai air mutanajjis. Idza kana al-ma'u katsiran. Apabila banyu banyak tadi itu artinya dua kulah tadi 217 lah, 217 liter kurang lebihnya lah. Wa waqa'at fihi najasatun walakin syaqaqna hal taghayyara am la fahal tajuzu at-taharatu bih. Idza kana al-ma'u katsiran. Nah, apabila banyunya banyak, nah, sudah lebih dari 217 liter. Wa waqa'at fihi najasatu. Lalu keguguran najis. Nah, ini banyu nang banyak. Nah, ini kita perhatikan ya. Banyu nang banyak. Nah, lebih dari 2 ulah tadi 217 liter. Wa waqa'at fihi najasah. Keguguran najis ya. Walakin syaqaqna. Nah, di sini masalahnya nih. Walakin syaqaqna. Tetapi syaqaqna ragu gitu. Tapi kita ragu. Nah, hal taghayyara am la fahal tajuzu taharatu bih. Nah, apakah ini berubah atau ada? Maksudnya itu misalkan kita nih ragu banyu 2 kulah nah keguguran najis. Nah, kita ini ragu apakah banyu ini berubahnya karena najis atau karena ada sesuatu yang lain misalkan di banyu itu. Apakah karena perubahannya ini karena najis atau karena sesuatu yang lain misalkan ada lumut kah di situ, misalkan di dalam baknya itu ada pasir kah atau ada benda yang lain yang menyebabkan banyu itu berubah gitu. Nah, lalu kita ragu apakah ini disebabkan oleh najis nang jatuh atau disebabkan oleh benda nang lain nang suci kita perubahannya nih. Lalu ragu. Nah, masalahnya masalahnya nih apa gitu. Kenapa apakah ini bisa banyu ini dipakai gesan bersuci atau kada nih? Ujar pengarang kitab nih kan, penyarang kitab nih menampilkan masalah nih supaya jadi ilmu gesan kita nih. Walakin syaqaqna fahal taghayyara am la, apakah ini berubah amla atau kada? Atau bisa juga maksudnya ini berubahnya ini karena apa? Apakah berubahnya ini karena najis atau karena ada sesuatu yang lain nih? Ragu-ragu nih kan? Ragu-ragu nih. Atau ragu-ragu apakah airnya ini berubah atau kada nih kan? Kita nih ragu-ragu apakah airnya berubah atau kada, maka
apakah boleh bersuci dengannya? Maka dijawab oleh pengarang kitab, na'am tajuzut taharatu bihi li'annal asla fihi at-taharatu. Dijawab oleh pengarang kitab, na'am tajuzut taharatu bihi li'annal asla fihi at-taharatu. Boleh kita itu bersuci dengan air, kondisi nang air seperti itu, karena pada hukum asalnya air itu dihukumi suci. Hukum asalnya nih, asalnya kan banyak tuh suci. Hukumnya asalnya suci, cuman kita ini ragu-ragu apakah air ini berubah karena najis atau berubah karena sesuatu yang lain, atau kita ini ragu-ragu apakah najis nang menetes ke air nang dua kullah ini, nang gugur ke banyu nang dua kullah ini merubah banyu atau kada. Ini kan ragu-ragu nih. Maka banyu nang kondisinya seperti itu dihukumi oleh fikih sebagai at-taharah, suci. Karena apa? Hukum asalnya, hukum pemulanya itu kan suci. Hukum asalnya suci. Ya, bila kita ragu-ragu, bila kita tuh ragu-ragu hukum nih kan, ini hukum fikih nih. Bila kita ini ragu-ragu, maka kita lihat hukum asalnya kayak apa. Itu tuh kaidah usul fikihnya tuh itu. Contohnya apa? Contohnya nang rancak kolon kisahakan itu ragu-ragu apakah aku ini batalkah atau kadakah wudu nih. Tadi kan sudah berwudu nih, sudah berwudu. Mahadang sembahyang nih, mahadang sembahyang duduk lalu berjalan waktu ragu-ragu aku ini batal lah kada Maka yang mana yang kita pakai? Maka yang kita pakai adalah hukum asal. Hukum asal itu apa? Hukum asal asalnya itu kita sudah berwudu. Lalu ragu-ragu. Bila ragu-ragu maka yang kita pakai adalah hukum asal. Oh, tadi sudah berwudu. Ragu batal atau kada itu kan ragu-ragu. Itu kada kawan merubah hukum asal. Tapi amun kayak ini Bang, amunnya misalkan aku asa sudah belum ayo berwudu ya. Nah, berarti hukum asalnya belum berwudu. Nah, belum berwudu. Bila hukum asalnya belum berwudu, maka saat itu kita harus berwudu. Lain ragu-ragu batal atau kada. Berarti ragu-ragu batal atau kada itu kan berarti asalnya kita sudah berwudu. Bila sudah asalnya berwudu lalu ragu-ragu, bagaimana lagi kita kada usah lagi keluar berwudu. Kecuali ada nama madahakan. Biar tadi tak kantut sing ringan pula. Nah, ada nama madahakan. Nah, berarti batal. Nah, kalau itu berwudu kita keluar, tapi amun masih ragu-ragu, dosa kita berwudu keluar. Nah, itu hukumnya tuh kayak itu dah. Sama kayak ini nih kasusnya nih. Kita idzakan al-ma'u qasiran wa waqa'at fi najasatu. Apabila banyunya banyu nang banyak wa waqa'at dan keguguran fihi najasat fihi an-najasatu, keguguran di dalamnya najis, walakin syakakna, tetapi kita do ragu-ragu hal taghayyara amla, apakah banyu ini berubah atau kada, atau berubahnya disebabkan apa? Disebabkan najis kah atau sesuatu yang lain? Kayak kita ini ragu-ragu. Nah, fahal tajuzu taharatu bih, apakah kita boleh bersuci dengan air tersebut? Maka dijawab oleh pengarang kitab, na'am tajuzu taharatu bihi li'anna al-asla fihi at-taharah. Dijawab oleh pengarang kitab, boleh tajuzu taharah, boleh kita bersuci dengan air tadi karena asal dari banyu tadi adalah suci. Idza kana al-ma'u katsiran wa taghayyar walakin syaqaqna fa hal at-taghayyuru bi tahirin am binajisin. Pama hukmu ini tadi menjelaskan. Apabila airnya banyak dan berubah, namun kita ragu apakah berubahnya disebabkan oleh benda suci atau najis, apa hukumnya?
Nahkumu bi taharati li'annal asla fil ma'i at-taharah. Nah, ini tadi nang jelaskan tadi. Nya banyu banyak, banyu nang banyak 217 liter, kaguguran najis, lalu kita tuh ragu-ragunya pintangan apakah banyu ini berubah karena najis atau karena sesuatu benda suci nang lain misalkan. Nah, lalu apa hukumnya atau apakah boleh bersuci dengan air yang kondisinya seperti ini? Lalu dijawab oleh pengarang kitab, nahkumu bi taharah. Nahkumu bi taharati li'annal asla fil ma'i taharah. Lalu dihukumkan oleh lalu hukumnya adalah suci. Li'annal asla, karena pada hukum asalnya di dalam air inilah at-taharah, adalah suci. Masalah ya harus rinci benar nih belajar fikih ini, kita harus memasang pikiran dan konsentrasi benar nih. Namun kita salah mendengar karena salah mengamalkan. Salah mengamalkan fikih ini ya karena apa ngarannya beribadah itu apa jarurang atau was-was ya salah satu kita supaya kita nih kada was-was beribadah karena belajar mengaji fikih itu bujur-bujur lilik gitu. Belajar mengaji fikih itu harus nang simpun nang detail ilmunya harus kita kuasai itu supaya kita tuh kada was-was tadi. Nah, kayak orang ragu-ragu antara batal atau kada tadi pada sudah baudu bila kada ada ilmunya ya nang sauduha. Asa ragu-ragu ya baudu, karena ragu-ragu baudu pulang. Adalah kada kayak itu. Idza kana al-ma'u katsiran wa taghayyara bi najsin thumma ba'da fatratin syaqaqna hal zalat taghayyuru am la famal hukmu. Idza kana al-ma'u katsiran, apabila banyu itu banyak, wa taghayyara dan berubah bi najsin dengan najis, thumma ba'da fatratin kemudian beberapa saat, beberapa waktu syaqaqna. Rupanya banyunya ini berubah berubah warnanya nih. Berubah warnanya, berubah sifatnya. Nang asalnya banyu ini banyu banyak, kemudian kita tahu banyunya berubahnya karena najis, kemudian beberapa waktu beberapa jam kemudian misalkan tiba-tiba banyunya itu berubah ke bentuk asal misalkan, lalu syaqaqna. Atau kita tuh ragu-ragu syaqaqna tadi, hal zalat taghayyuru am la famal hukmu. Atau kita ini ragu-ragu apakah banyu ini hilang berubahnya, atau lihat kita salah. Idza kana al-ma'u katsiran, apabila banyu ini banyak, wa taghayyara bi najasin dan berubah karena satu najis, kemudian summa ba'da fatratin, kemudian beberapa waktu kemudian syaqaqna ini ragu-ragu kita hal zalat taghayyuru, apakah hilang berubahannya atau tidak, famal hukmu, maka apa hukumnya? Apakah perubahannya sudah hilang atau belum, maka apa hukumnya? Nah, tadi banyunya asalnya kan banyu banyak, cuman berubah jadi berubah banyunya karena diguguri oleh sesuatu yang najis. Nah, maka hukumnya mutanajis tadi kan. Kemudian beberapa saat kemudian kita ragu-ragu apakah ini banyunya sudah berubah, kembali ke asal atau kada nih. Nah, ragu-ragu kita famal hukmu, ragu-ragu, maka yang dipakai adalah hukum asalnya. Hukum asalnya apa? Nahkumu binajasatihi, maka dihukumkan banyu itu dengan najis.
mutanajis lah. Ya annana tahaqqaqna bin najasata. Karena kita telah meyakini adanya kenajisan tersebut sebelumnya. Jadi hukum asalnya hukum asal kadakawa dikalahkan dengan keraguan. Itu tadi dah. Makanya tadi lo menjelaskan masalah apa? Masalah batal wudu. Amun asalnya kita sudah yakin berwudu, tiba-tiba ragu-ragu batal atau kada, maka yang dipakai hukum asal. Hukum asal itu berarti kada batal wudu. Tapi amun mantoknya kita nih kada berwudu lagi kada berwudu, tiba-tiba ada keraguan apakah aku ini sudah berwudu atau kada, maka yang dipakai hukum asalnya. Hukum asalnya apa? Belum berwudu. Nah, belum berwudu. Hukum asalnya. Jadi amun rasa batal atau kada adalah sudah berwudu nih. Rasa batal atau kada, asa batal, asa kada, maka yang dipakai adalah kada batal karena asalnya sudah kita berwudu. Karena kita asalnya yakin sudah berwudu. Sedangkan nang ragu-ragu ini batal atau kada itu ragu-ragu kan. Ragu-ragu itu kada kau merubah hukum nang sudah kita yakini asalnya. Al-ma'fuwatu minan najasati fil ma'. Nah, ini najis-najis yang dimaafkan di dalam air. Najis-najis yang dimaafkan di dalam air. Nah, dimaafkan dalam kasus di banyu kita. Namun di luar banyu kada dimaafkan yang ini. Ini namun di banyu nih kan. Al-ma'fuwat minan najasati fil ma'. Najis-najis yang dimaafkan di dalam air. Yu'fa fil ma'i wal ma'i anin najasati allati la yudrikuha at-tarfu wal maitati allati la dama laha sa'il. Dimaafkan fil ma' di dalam air, wal ma'i atau benda cair, dari anin najasati daripada najis-najis yang la yudrikuha yang tidak terlihat at-tarfu oleh pandangan mata, artinya sangat halus, sangat kecil. Ngapa contohnya? Contohnya misalkan mohon maaf lalat tuh hinggap, misalkan hinggap di kotoran, misalkan maurung kotoran, hinggapnya di kotoran, di kotoran kucing misalkan lah, kotoran kucing, lalat nih hinggap di kotoran kucing. Batisnya itu kan karena najis dah, karena najis. Lalu si lalat ini tagugur dan batisnya itu karena banyu di bak kita yang kurang dari 2 kullah. Kurang dari 2 kullah. Kenapa hukumnya nih dah? Bak kita nih dah. Kenapa hukumnya bak kita dah? Atau misalkan lalatnya dah. Ini kan minuman nih. Tak gugur, tak cabur ke sini, maka batis lalatnya itu mantok singgah di kotoran kucing, singgah di banyak nang ini tak cabur ininya, tak colok batisnya, maka batis lalat tadi mantok di kotoran kucing, maka kayak apa nih hukum banyunya nih? Hukum banyunya nih. Maka di sini najis yang menempel di batisnya lalat itu dimaafkan, al-ma'fuwat
termasuk kategori nang al-ma'fuat. Artinya banyunya, status banyunya kada berubah walaupun dihinggapi oleh lalat nang mantoknya bagana di singgah di kotoran kucing misalkan. Lalu masuk ke dalam banyu pulang lalatnya nih. Maka batis lalat yang mengandung najis tadi itu termasuk nang al-ma'fuat fil ma'. Al-ma'fuat fil ma'. Al-ma'fuat minan najisati fil ma' itu masuk inilah. Kenapa jadi dima'fu? Kenapa jadi dimaafkan? Karena ini kotoran atau najis nang la yudrikuha at-tarfu. La yudrikuha at-tarfu, tidak bisa dilihat oleh pandangan mata. Saking halusnya, saking kecilnya najis yang dibawa lalat tadi di batisnya kada kelihatan oleh mata kita. Maka ini dima'fu. Najis ini dima'fu ketika najisnya menyentuh air yang kurang dari 20. Ma'fu. Wal maitati allati la dama laha sa'il. Yang kedua al maitah, mayat binatang nang la dama laha sa'il, nang kadada darah mengalir. Kadada darah mengalir. Nah, apa misalkan kalzubab, lalat tadi tadi. Zubab itu lalat. Bisyartain, tapi dengan dua syarat lah, dengan dua syarat. Ma'funya najis, dua najis nang ini tadi itu bisyartain dengan dua syarat. Syarat yang pertama adalah alla yakuna bi fi'lih. Syarat yang pertama, gugurnya lalat itu kada dicaburakan oleh kita manusia, tapi kita cabur seorang. Nah, lalat kita cabur, misalkan kita nih melihat lalat ini kan datang dari kotoran tahi kucing misalkan. Lalu gugurnya seorang ke banyu kita, nah itu ma'fu. Selama tidak selama bisyartain dengan syarat yang pertama tidak berubah karena perbuatan kita, tapi dengan perbuatannya seorang, artinya gugur karena inya seorang, jatuh seorang, gugur seorang. Jangan kita mencampurkan. Wa alla, nang syarat yang kedua, alla yataghayyara ma waqa'at fihi, dan kada berubah sifat banyu nang dijatuhi najis tersebut. Artinya banyunya kada berubah, banyunya kada berubah. Status banyunya apa namanya? Sifat banyunya, warnanya, baunya dan rasanya kada berubah dengan keguguran najis tadi. Maka itu dima'fu. Atau dima'fu walaupun dengan gugur ke banyu nang kurang dari 20 lah. Sekalipun selamanya kada berubah maka dima'fu. Nah, ini al-ma'fuat fil ma'. Al-Fatihah. Alhamdulillah insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Min abdul dzikri fa'lam annahu la La
وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد واغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربنا صغارا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اجعل وصلنا بالبر وتقبل ثواب قرعنا ومن فضلك وجودك وكرمك واحسنك وحسنا جديدا اجعل اللهم هدية توصل حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشرط العزم عند الله سيدنا محمد بن عبد الله وسلم وسائر الصحابة والقرابة والتابعين والتابعين والعلماء والأولياء والشهداء الصالحين وسيدنا رسول علي والمهاجر اللهم إنسان وسيدنا ولي الله إنسان وسيدنا محمد بن علي وحبيب علي بن الفقيه والحبيب درمان السقاء والحبيب من السكران وحبيب مولود هدر السنقر وحبيب السنادني والحبيب مرضى وحبيب سيد مسيد العناد والحبيب مرضى عبد الرحمن العباس ولد المشهور المبارك والحبيب درمان الفقيه والحبيب عبد الله في والدري واسمه سدرك ولكم عبد الله محمد مسلم جزء وشيخ مسلم وشيخ الدمدي سمع وفضل وشيخ القادر الجلال ورب المعاصر يزن والرسل من النساء وقل العلماء محمد بن محمد الغزلي وسن احمد بن سميز وسن سمن مالك بن صبر وسن مالك الجردة ونحن محترم عند الله الشيخ محترم شيخ بن عبد الله بن كرمان الشيخ الزين على الشيخ عمار بن بجر وشيخ سيد محمد الوكيل وشيخ شعبان عبد الباقي وشيخ شعرنا مولاي وشيخ سمان وليا وشيخ سمان جليل وشيخنا وإمامنا وقوادنا وربنا الشيخ محمد زين بن عبد الله سبحانه وتعالى وحاجي محمد الإمامان ثم إلى رب الحاجي والمستقام ثم إلى رب الحاجي محمد خيري الدهيا لسيبنا وإلى رب الحاجي شمس النجار ثم إلى رب الحاجي مرشدك ثم إلى مستدب الغني الزين ثم إلى أمين جميع الأرام ثم إلى رب الشهران ثم إلى رب القصيد وإلى جميع الأرواح المعلمين والشهيد أجمعين وأهلهم ثم إلى أرواح والدينا واجدني لجد الدعوات والجيران وجميع المسلمين وسبحان من